10 mandamientos cuando tienes un perro. 1. Lo amarás como él te ama a ti. 2. Le tendrás paciencia y cuidarás de él. 3. Lo llevarás a pasear y jugarás con él. 4. No lo convertirás en una máquina de hacer criar. 5. No lo maltratarás. 6. No lo abandonarás. 7. Lo llevarás regularmente al veterinario. 8. Lo cuidarás cuando sea anciano. 9. Lo tratarás con amor y respeto. 10. Te dejarás querer por él.